Figura de sa massaia, della contadina, pro mene est una cosa importante, meta personale e intima. Apo chircadu de rapresentare in su duamiza e doighi, cando l'apo l'apo disegnada custa custu disegno, sa figura de mama. Comente mi l'ammentaio chi donzi die, chi pro totu sa vita at fatu sa massaia, Finas a cando est morta, chi donzi die andaiat a marrinzeddare su laore, a curare sa 'inza, ca 'it una 'inzatera, 'inza meta meta abbista, e coltivaiat una 'inza de duamiza puntos de vite, insomma, ghiaiat a domo carchi cosa comente duamiza litros de vinu, e duncas 'it un'intrata chi serviat a mantenner sa familia. Curaiat sos ortos, curaiat su mendulagliu e sas mendulas fin importantes cantu su tricu. Unu cartu 'e tricu aiat unu unu cartu a cuccuru de tricu aiat su matessi valore de unu cartu de tricu a rasu. E dunque su su sa mendula aiat su matessi valore de su tricu. E jeo mi l'ammento, l'apo cherta disegnare comente mi l'ammentaio dae pitzinnu minore e comente l'apo connota Cando est diventata capia e chi at sighitu a mantenner sa familia chin su trabagliu suo de massaia. E mi l'ammento chi issa 'aeddaiat chin sos animales, mescamente chin unu chin unu putzoneddu chi la sichiat e la acumpanzaiat dae su grutu fintzas a a s'ortu, fintzas a sa 'inza, e a ghirare l'acumpanzaiat fintzas guasi a su campusantu prima de arrivare a domo. Custu est su su contu intimu chi eo conto a bois. A s'atera parte invece su contu de Lucia e sa mama, de Luchia e sa mama, est partidu dae dae una motivatzione, m'aian chircadu una familia, duas sorres, chi a nùmene de sa familia, de sas ateras sorres puru, an nadu, Mi nos devet faghere, chi si morta sa mama chi si naraiat Luchia, nos devet faghere unu disegnu chi ammentet a mama nostra, ch'est morta, l'amus tentu cara e como nos est mancada, cherimus una cosa chi ammentet a Santa Luchia. E jeo mi so postu a chircare su contu de sa vita de custa santa. E una de sas cosas chi m'ispiaghet de prus de poter pintare, ca no est totu su contu chi si podet pintare, no, no est facile, sa parte de de s'istoria sua de Santa Luchia est su contu chi issa, zovanedda, acumpanzat sa mama a Catania, a sa tumba de Sant'Agata, pro petire sa grascia de sanare sa mama. Duncas su viaggiu longu deviat acudire sa mama chi malaida E arribat a Michele a Catania, arribat a sa tumba de Sant'Agata, a sa creja, si ponen a precare, si achet su sero, totu sos ateros si nch'andan, issa restat inie e si nche dormit, su contu est custu. Però a mie a unu certu puntu apo nadu, comente apo a pintare custas duas chi si dormin, comente? Si dormin in sos in custos banchitos, in sos bancos chi bi sono, in terra, Comente si potet fagher una compositzione figurada? Ca no est semplice a narrer unu contu e lu trasformas in figura. Non totu potet esser trasformadu in figura. Bi cheret unu motivu. E su motivu l'apo agatadu, apo nadu, beh, faghimus de goi, chi una abbratzat a s'atera. E chie abbratzat a s'atera? Probabilmente Lucia chi abbratzat sa mama chi istat male. E però it una cosa tropu normale e apo agatadu sa solutzione inventande unu contu in ue a unu certu puntu est sa 'izza chi rughet chi non bi la achet prus ed est sa mama chi li narat e la coghet e li narat oh ti mantenzo jeo comente capitat a bia no nella realtà e su titulu est a sas fizas chi dan chi daen cara a sas mamas custu est unu contu No est chi mi l'apo inventadu, capitat donzi die, capitat in donzi familia, capitat in donzi tempus. Tando, nel trecentouno dopo Cristo, e como, in su duamiza e bintitres, galu oe. E su contu chi apo cherfidu contare est su contu unu pagu inue sos sas miradas unu pagu jocan, no? Sa mama chi abbaidat a sa 'izza e narat, no, quasi quasi la Unu pagheddu la si la mantenet in sa coa e la e si la collit chin su profumu suo, su profumu de sa mama, cosa chi sos fizos totu cantos connoschen, 'ennas e fòminas. E duncas. giocatu subra 'e custu e apo giocatu subra de sos de sas manos, de sos bratzos, de sas bestes e apo usatu sos colores chi collo apuntu in sa mina de sos senatzos, in sa mina de Carai, no, la limonite, l'ematite. Su contu est custu, si partit da unu da unu motivu, si su motivu est beru, sa cosa t'ispinghet a a acatare una solutzione creativa e si ses fortunatu fintzas una cosa bella.